za goríbo, za goríbo. En hoiyé bóle Rosule dunu sókor faní eri di Jibrilore hoódde, "Ó Jibril, Allaye zaite hoilé zaiyum boi, zaiyum boi, kintu Allattú ehór hotá fusá laiyum goi, beci no, ehór muthá." Ki? "من لأمتي من Rabbul Alamin." Fodinar maze furai gel goi de zominore, tui Allaye sók diyóre bacáre de na. "وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا." Asmanottú zor doiya hon? Allah. Mató na ze? Allah. آسمان سے زر دینے والا کون ہے؟ Allah. Asmanottú Allaye zor no dito buli dán óito né? Dán no óito buli soil óito né? Soil no óito buli bossá buri óito né? Bossá buri no óito buli gari loi SIM card aní faitto né? Aní no faitto buli 13 kezi dóre di faitto né? Yá di faijje de Allaye zor diyóre ki óiye de? Dán óiye de. Tóile دینے والا کون ہے؟ Allah. دینے والا کون ہے؟ Allah. Aní دینے والا کون ہے؟ Allah. Allah. SIM card tú bossá hañdor loi Allah aní diyé niki? Tui buzá foribo. Bái o dustó, دینے والا کون ہے؟ Allah. Doiya Allah. SIM card tú aní doiya baba. SIM card tú aní doiya hon? Allah doiya baba aní doiya. Fuzzi ainde lappor lappor aiyóre din bor sokka geloiya. Allah doiya mata. No mate. Allah doiya baba. Fuzzi ainde lappor lappor aiyóre din bor Free Fire geloiya. Fuzzi ainde haiyóre din bor bol kela soiya. Ayo dustar buzurg, zor no dito, dán no óito, dán no óito buli soil no óito, soil no óito buli bossá buri no fatti, bossá buri no fatti buli 13 kezi dóre keéngori diti? Allah diya rizik háiyóre ken bonda Allar naformani gorór? Doiya hon? Allah. No mate? Allah. Doiya hon? Allah. Aní doiya hon? Baba. Háiyóre lappor lappor sokka geloiya hon? Allah. Fua. Allah. Há? Ayo. Maiyafuain hodún asé yá. Añára bekkún bazarot táki loi, egór uggúa, egór uggúa, ogór uggúa neeli, Angartala boi, KMW, na buzó, baiththá baiththá mura hodún asé de, inor maze boi, maze dhoóñr mobail di, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok saá de. Ere cári gat diya guaile ba, furan saiyé de íbaye hoó de, "Ó bu, íba sinón né honnúa?" Hoó de, "Hone hoó bóle, kuáñr falla." Añárar decór maze age cári ola góra beci de, fara fara zai, unor kuáñr hoitam. Hoó de, "Íba kuáñr falla, kuáñr noó, íbar nam Bohimani." Sair fañs zon miliyóre Bohimanir nathok sór de. Asor nomaz no foriyóre mobail bon no gorí nathok satta diye goijjé bibi. Bát háiye de rizik hone diye? Allah. دینے والا کون ہے؟ Allah. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے، zominor uore zedukkún jinis soler, Foranwala jinis zedún zominor uore soler, thenge soler, áte soler, feçe soler, fire soler, mathaye soler, zine solibo solok, bekkúnore rizik doiya hon? Allah. Hon ze? Allah. Allah saile añárare sim kard sára yó hábai fare né? No fare? Fare né? Sóra. Faik foicá asé de une, al goijjé né? Zal goijjé né? Guda goijjé né? Sá kún? Allah kún? Se sai, athé sai, nari sai, mobail sai, hansi haruwa sai, Ezulut, Bikash, Nogod, TT, WY, no mate. WY sino né? No sino? မင်္ဂလာမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် ရပါ။ Honó ekkán goijjé né? Mató na ze? No gorónor fore yó honó uggwá faik foicá, juitta, batta, diyala, boga, tuta, hó, feijja, hawa. Honó uggwá faike uaicce naki? Añárar duaror maze maito aiccé né? Akú, añí Laljibar no diya. Hé, gottó aiccé né faike? Hé? Al no gorí bade yó, cúduri no gorí bade yó, Ezulut, Bikash, Nogod kissú no gorí bade yó, Allaye faik foicáre uaicce raikké na. تغدو خماصا وتروح بطانا. Hái, Rosule formadde, hól, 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 faik foicá zedin asé beggún, beinna fozoror maze uñçala waháilla gorí baáttú neeli giyé goi, guna laga zai, genda ailai. Dán kúrattú dánor tara bañdíbar cómot maze, zuna loi dánor tara biribar cómot, añçur guca mari gilam de cómot, añçur guca maribar cómot maze, dán hodún zoriyóre narat fori giyói né? Dán bañdíla de fore félaiye niki zuna loi? Hé? Na buzó? Hé, dán hodún nara kúrat fori giyói de unore. Beinna fozoror maze faik foicá, baáttú uñçala ailla gorí neeli, guna laga zai, Allar diya thengor maze nok asé de loi, nara cerottú cerottú fori giyói de dán nelai. Fet bóri aiyóre, uñçala fura enne de, halla baár maze, sók no fura de, foin no bala de, eilla gura gura solla foijjonto aní fare man, faik foicáre hon Húdaye rizik dilo zai? Hon Húdaye diye de? اونچی اڑی ہوا میں بچہ کو پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا، تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے پھر آشیاں بنایا۔ Allar diya rizik gunar agattú hái hái, uñçala fura enne de un loi, baár maze sók no fure de, foin no zala de, gura gura só asé de unore, sór thuñçore, sór thuñçor bútore ma bafor thuk gólai di, fet bóri hábaiyóre, só dunuwa bukot loi ma baf gúm giyé, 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 giyé. Raitor nize ói no tore, Allar diya rizik dinot háiye de inor yad gorí, Húdar zikir goríballa ratiya gúmottú uçí giyé goi. Thík né bethík? Thík. Yar are re yar, onartú moza, moza to moza nai. Ratiya usol gas asé de unor dheilor, dhoóñr usol dui tala, tin tala bilding asé de unor salor maze, asinor maze, faik uggwá hottú aibo aiyóre, ditum, lamba gator ditum, hoi mate né? No mate bála. Ibare ki faik hoó? Kub faik hoó, guggu yó hoó. Uttoror maincé hoó de guggu, dounor maincé hoó de kub faik. Ina bekkún hoi fari. Na ze, kub faik hoilé hoó, guggu hoilé hoó. Íin zodi honó góror salot tái ratiya matilé, maiyafuain de fuain hoçé asé bekkún tuwai loi, engori añza gorí dóri boói táke de. Fusár loile hone keénga goró? Ó bazi, gúm gúm mater de no né, aijja hámaká manúic moribó. Bái, dustó buzurgó, maa boin ókkol, gúm gúm ar fua maitto aijje de noó, noó, noó. Gúm gúm Allar diya rizik dinot háiye de. Inor cúkuriya goríbolla, rat nize gúmottú uçíyore, gasór thérar maze boro bildingor salot uçíyore, lamba gador di tumor de noó, kiyó de bóle hoi faroni. پردۂ ہستی اگر سوزی بنا رے لیلیٰ، آسماں میں پردہ بینی نور الا اللہ۔ اللہ، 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 اللہ۔ Allah, Allah, ó zikir gorí de bái kúci. Allar diya rizik hái de inor ehsani goríbolla, inor cúkuriya adai goríbolla. Ratiya bái kúci gúm no zai zikir goríbolla uçí giyé goi. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. En hono jinis nai, zine Hudar tosbih no gore, zine Hudar zikir no gore. صدای کم ریا هر دم به کوکو، به گوش من درآید الله. Hoóle gasór agar maze ratiya uçí kukuk kuk, kukuk kuk gorí mater din bad diri noó, Hudar zikir gore de, zikir gore de. Bái kúci Allar diya rizik háiyore ratiya zikir goríbolla uçí giyé goi. Allar banda Allar diya rizik háiyore raite rait bór meyedde Chelsea bol kéla saá táki goi. Thík na? Zikir goitte uiththó na? Ze? Raite 4 baze zubi zubi. Zurani eçé giyé. Mobailor charge 7% ói giyé. Lal marer. E tono, tono boitta. Aste aste zaiyóre, engori átaiyóre, mobailor charge donir maze mobail golai di, ma eto mozuri taki aijje. Eçé goli hombol tombol loito de tán nai. Fozor azan diye mottor. Muazzin sábe mosjidot dhak mare, "الصلاة خير من النوم." Ó gúm de manúic, gúmottú uçí nomaz bála. E dhak maijje mottor Allar diya rizik háiye de musolmanor fua. Foitan dua jildi kuriyar ombol tani loi, azanor awaz funa foribo buli namudi gúmzai felaiye, gúmzai felaiye. Misá no asá? Hé? Iya bazo murubbi ókkole mosjidot fuaindore dhaile, guri guare saya sottor lal guri. Saide bade dite no za de, no za. 8 baze gúmottú uçí maye bát der ar mare hoó de, "Ma, baba tará nomaz foitto añára dhai de fozoror. Ín fura ailla manúic de, dhai de. Yá doloi loi dán banda asé niki?" Ín duniyai sáiz ói giyé to, baba tará Koksbazar, Sitang zai zaite óiye, ar amottú uggwá manúic no beinna fozoror, bekkún gúm. Há? Daktar Ikbale hoó de, "کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں، نیند تمہیں پیاری ہے۔" Banda, tottú Allar loi ador né, tor gúm ador. Zodi Allar loi ador óito buli, "الصلاة خير من النوم." Azan awaz funiyóre, hombolor sáki sábala di, fal mari uçí, "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Dua ibá fori, mosjidot zai uzu banai dui rakát nomaz fora no uçé na, yá fore né naki namude? Namudi de óile, faigottu aró hóraf né gom? Etolla fai gom de, Allah faigore al sára, bebsa sára, ejulus sára, nogod sára, bikac sára, WY sára, sodori gora sára Allah hábar de. Añáre Allah e sim card hábar de bout, Allah aijjó balai gore hoó foribo. Kiyá? Añárar ma bafe dua, ze bafor gulami no gore, héilla bafe fuaibare laitte juda gori de de. Aijja añárar insán ól bekkún saile faloiya hon? Allah. Mato na de? Allah. انسان کو پالنے والا کون ہے؟ Allah. Gorure faloiya hon? Allah. Mucóre faloiya hon? Solore faloiya hon? Kurare faloiya hon? Añcore faloiya hon? Hotorore faloiya hon? Inno maiyafuaindor matár unore faloiya hon? Allah. Kurar bahár gungunire faloiya hon? Allah. Hottá ceror horam bugure faloiya hon? Allah. Mamate wa? Allah. پالنے والا کون ہے؟ Allah ہے۔ Allah honikka rizikore bondo no gore. Allah faloiya, ami ekta gori goijjí. Allah doiya baba, no mate. No mate, mane ki onora? Allah doiya baba, Hussein de, oiya. Failam no? Faloiya hon? Allah. Allah. Allah formadde arekkán hoódde, خلقكم. E banda, plane banai de itar ar uwar mone rakó, zañttu no loribo, incállah, na dua goille. Plane banai de hone óiye? Allah ye? Plane hone banaiye? Gari hone banaiye? Ostro hone banaiye? TV, television hone banaiye? Mobile hone banaiye? Computer hone banaiye? Computer banai de, mobile banai de, TV, television banai de, gari gura banai de, itare hone banaiye? Itare hone banaiye? Allah zodi itare no banaito, mobile banai faitto na. Tóile Allah boro ne ite boro? Itar gulami goro de ki Allah? Furan fol ne nuwa fol? Namate. Furan fol ne nuwa fol? Yate nuwa fol uthi diya. Furan fol de nuwa fol sino na? Iya udu nuwa fol uthi de. Kissú hoiyum, incállah, Allah toufik dile furan fol de nuwa fol kissú hoiyum. To, bái o dustó ar buzurgo, plane banai de itare hone banaiye? Allah. Mato? Allah. Gari banai de itare hone banaiye? Allah. TV, television, computer, mobile banai de itare hone banaiye? Allah. Ekta gori uddecco somo, ekta gori zage, iya, 1 gonta giyói. Ete sói hara time gori zaibo. Gori thani diyo niki onora? Hotom gori faribo waz. Allah ho. De? Bái o dustó ar buzurgo. Plane banai de itare hone banaiye? Allah. Mato de. Allah. Itare Allah ye no banaito buli plane banai faitto na? Tóile Allah dhoóñr ne ite dhoóñr? Tóile Allah dhoóñr sola foribo ne itar dhoóñr sola foribo? Iya Allah dhoóñr soillo ne itar dhoóñr soillo? Soillo har dhoóñr? Mato sul ekki din Allah raikké dila naki ite raikké dila? Fol ne naki gom? Nuwa fol ne furan fol? Nuwa fol, bakkaiya fol ne buaiya fol? Buaiya fol uththé de. Bái o dustó ar buzurgo. Accá, thík asé. Accá, thík asé, kessú asé, kessú asé. Plane banai de itare hone banaiye? Allah. Accá, plane banai de ite, plane banai de fonná gori banaiye ne naki goru sorai banaiye? Goru sorai banaiye de? Ki gori banaiye de? Ki gori? Physics, chemistry. Na buzó, dadu beda, ruba beda, ziwa beda, tammain, potowi, angle, tanja, memaga, in fori fori banai de. Na hone ki ze? Na mate ba. In fori fori ite BSc degree loiye, MSc degree loiye, PhD degree loiye, nuclear PhD degree loiye. Degree loiye de ite fonná buijjé de iya, Fonná sóge sai foijjé né náki nake sai foijjé? De? Ze sóge sai ere fonná foijjé, sókun itar bor din na né náki Allar din na? Sók dene wala koun hai? Tamam duniyar president ól, daktor ól, mastor ól, barrister ól, montiri ól, MP ól, chairman ól, member ól, moloi ól, hafez ól, muhaddes ól, mufti ól, muhtemim ól, ei, daktor ól, beggúnore miliyóre uggwá sók di dó bái. Faribo na? Sók dene wala koun hai? Alam naj'al lahu aynayn. Allah hoódde sók añí diyí de. Sók duiyan. Allah. Allah e sók no dito de fonná gorí faitto na. Faitto na. Huzure, huzure, ustade, teachare, siya siya mamiya, fonná gorar, ki hoór? Chandai Akram. Chandai namedi Mangla pibadi, chandai amedi Mangla pibadi, chandama ai kutaiya ai manai, chandama ai kutaiya ai manaiya sibadi. Ai kutaiya ai mataiya sibadi, oi, ustade ze fonná gorar in, ite hane fúinne né náki nake fúinne de? No mate wa. Ze hane fonná fúinne, han hone diye? Hone diye? Allah. Hone diye? Han duiya hon. Allah. Han kiyólla dite Allah? Iyar bun diye re. Actor actress-or gana fúnibolla diye de han. Actor actress-or gana fúnibolla diye de na? De? Aiyo, thík asé. Ite iskulor maze ze fonná foitto giyé, ede ite leikké né? No mato. A, B, C, D, E, F, ka, ji, ka, go, ga, nge, ga, ji, nga, so, ro, so, ri, ro, so, i, dirgo i, alif, ba, ta, sa, jim leikké, B, L, L, bol, B, L, L, bel, C, A, T, cat, C, O, W, co, U, M, B, R, E, L, L, umbrella. Hoi jim leikké, in áte leikké né, thenge leikké? Ze? Ze áte leikké, át itar bor din na né Allar din na? Át duiya hon. Lahum aydin yabtishuna biha. Allah formadde, en berir fua óile itar ekkán át di do bái. Faribo na? Át no to goi át bad de din to dhoóñr. Uggwá oñl dito ó zai. Oñl to rakó, ekkán nok dito ó zai. Halak olod de. Halak olod de. Accá, thík asé. Ite fonnát giyé de, ere thenge añçi giyé náki nake añçi giyé de? De? Ze thenge añçi fonnát giyós, iskulot giyós, iunivarsitit giyós, kolejot giyós, kulliyat giyós, jamiyat giyós, madrasatul aliya, madrasatul amiriya giyós, efzanat giyós. Theng añçi giyós de, theng gán hone diye? Allah. Lahum arjulun yamshuna biha. Fara duniyar daktor ól, mastor ól, bigyanik ól, nuclear PhD loiyóre digiri ola, director ól, professor ól, pamagacok ól, katika ól, zedún asó, bekkúnore mili ekkán theng di do Allah. Faribo na? Theng duiya hon. Allah. Hát duiya hon. Allah. Sók duiya hon. Allah. Ze? Allah. Hon sar nin beci moza óiye, mashallah. Hoiyóre moza buijjó de zire ne date? No mate. Zire hone diye? Allah. Alam naj'al lahu aynayni wa lisana. Allah. Zire añí diyí de. Kengori hoibar laya. Fonná foitte foitte ekta fiyan gorer. Zurani beinna forikká diya bole 5 baze. Aijja Chandra Akram modde yad gori no fare. 2 gonta lagi, 2 gonta lagi yad goijje, yar fore letrin goille mottin din ei laitor bicí mora giyé. Amar de labbo fonná asé ne. Bout deri bazi, ar na. Na bazi, ar ekzonore yad gora diye, mehmane ni sen sabba diye, yad gora diye. Mehmane ni sen sabba yad gora de. Allar sen sabba de, mehmane ni sen sabba. Bormar dan de naki Allar diya dan? Bormar dán mar oddek fuaiyá. Sudir dahái. No buzó farle de. Bái o dustó buzurg. Accá, aiyó. Fonná foitte foitte raitté ki gorer? Kiyán gorer, sura na lela. Hé, ekka toran gorer, dibi o zura ren gorer. Hodugga sigaret dóra salla. Marbel sigaret uggwá dóraiyóre, mes mari dóraiyóre, galot dibar fúañti fúañti, uñçe bahur gorí tani dóri félaiye de. Keñsal uore tani tani dóri. Ere sigaret ibá galottú no foribólla hoiyóre, rez di hoci diya foijjé né? Taitor nak hocaman hoci diya foijjé né? Hocaman ore bangori, uñçe dóri félaiye de, uñçíba hone diya? Allah hoite hoite uñçor hotá do hoódde, wa shafatain. Allah formade, uñth añí di de, zira añí di de, suk añí di de, añí han di de, nak di de, at di de, theng di de, goilla gila, am guda, fet fit, in bekkín dui agon. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. بندہ، زمیں کاغذ کے بن جائے، سمندر ہو سیاہی کا، اسی پر لکھ نہیں سکتی جو نعمت ہے خدائی کا۔ Duniyar maze zedún gas asé, bekkúnore holom banai. Duniyar maze zedún faní asé, bekkúnore cíyai banai. Banda, lekát táliyo, Allaye tore ki ki din goni furai no faribi. Thík na? Dui agon. Allah. Allah formade, khalaqakum. Tore añí foida goijjí de no na? Añí bóut baiththá gorí bóle zonore hotá beci asé. Ó bái, ze player or dóilla asur rakí, ze actor or dóilla zeng rakí, ze player or gonji añí ferot di. Banda, ene uggwá gonji 100 óile, fisottu uggwá 10 buwai di, uottú mexi leki dile 300. Mexi bana gonji gat de bái. Sola mara asur rakó de bái. Embappi mara dari rakó de bái. Actor mara bibiri salo de bái. Ze player e gol diye buli, tali mariyóre tin sair bosór maincóre tui ratiya gúm zaito no dos. Ze player e gol diye buli, fal mari uçí, sar duanor 10 házar báñgi laiyós. Ze player e gol diye buli, sar duan firi gorí diyós. E player e añáre sine né? Mati dibo. Sine né? Abazi, Allah billah, tui gol diye zaba biyale, haram o, há, tali mari, sair bosór maincóre gúm zaito no di, haram o ya. Tui añáre kini gorí forisoi dis na? Hé hoilé, ite ki hoibo mobailot, "What is your name?" Tar nam ki óilo? Tui horiya óilo? Hoibo né? Sinno diye né? Mato? Diye né? Diye? Sinno no de, no de, no de. Añí tella lokkó lokkó tiañ hóssa goijjí, kintu ek tiañ diye né? Mato ze? No de, no de. Ite ikká só baiya. Allahu Akbar. Ze player e añáre duniyat forisoi no der, háilla binna kiyamotor maçor maze gile, e player ite añáre forisoi dibo na? Dibo na? Dibo na? Ede gile bole ze soyab Kurane pakor ayat. Añí labbaki gorí de no. Allah hoódde Kurane pakot, ze player or dóilla hoiccá fuain soille, e hoiccá fuain un kiyamotor maçot player ore zaibo. Ó bazi, talla buli zibon hótom gorí félaiyi. Aijja kiyamotor maçor maze añí beci dukkót fori giyói, tui kare surai asó na bazi? E bole player e hoibo de, tui horiyar añátore no basini. Añár duwa de añáttu bonno dóre. Añáttu rokto zar de ínoré fanor issi buli tahajjud di niki? Fuar mutore fani buli tahajjud di niki? Uth kaça añci ban ban laf de niki? No. Añár duwa di añáttu bon no dóri, tui hoçé toré mui no sinom, no sinom. E hoiyé tor maze clear juab diba laibo. Clear dóri soille de fua íbaye. Clear ore hoibo de bóle, thík asé, thík asé. Duniyai tolla buli zibon hótom gorí félaiyi. Allah billah, tolla buli futtú din dine 2, 4, 5 házar tiya dóri hóssa goijjí de. Ar uggwá gura bái zanat di, ar uggwá kurta silai no di. Ar bái cónibar zanat di, din gorí hañdi de, 50 tiya no di. Tolla buli óile lokkó lokkó tiya hóssa gorí bade yó. Aijja kiyamotor moidan bái tui añáre no sinos de niki? Thík asé. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. Aijja zendilla tui more no sinos kobul goijjós, Allah añáre abar dórattú ikkini gorí basaiyóre duniyait foóñsane sai. Hoçé foóñsane sai? كرة بمعنى أي رجعة إلى الدنيا. Allah zodi añáre dórattú basai zon, duniyait abar foóñsai dile, فنتبرأ منهم. Toré añí no sini hoi felaiyum. Aijja zendilla tui añáre no sini hoi felaiyós. Allah billah, tor dóil ar no soli, tor dóil gonji gat no di, tor dóil dari no rakí, tor dóil sul no rakí, tor ronge no rongi, iman amol banaiyóre, Allah Allar Rosulor hókum ahkam mutabek soliyóre, iman amol banai nekkar boni duniyaittú aijjóm de, tor hotá no dóriyum. Hoi bóle duniyait aibálla magibo. Kiyamotor maçot zai baade abar duniyait aá hoó de yián ói faribó né? Mato na ze. Allah formar de, كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Banda, duniyait aibálla buli ói, kualote suar, bukote suar mari faribi de. Jahannamot zaiba de, abar duniyait aá hoó de yián ói no faribo, ói no faribo. Faribo né? Accá bái, ze player dóilla solilam, ite añáre duniyait forisoi no de, ite añáre kiyamotor maçot forisoi no de, kintu bái, ze Allaye añárálla buli duniyar maze ahéri zomanar Fakrul Ambiya, Afzalul Ambiya, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Fakrul Awwalina wal Akhirin, Shafiul Muznabin, Rahmatul lil Alamin, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam buli ói, ze nobi uore añí dóri mananni, ze nobi Allah duniyait fathaiye, e nobi íbaye duniyar maze ummotore foraiyé né naki yad goijjé? Mato na ze? Há? Ze player dóilla solir, ite añáre yad no gore. Ze nobire añí forai félaiyi, ze nobire añí zanottú durai di, matattú durai di, gattú durai di, gottú durai di, bazarottú durai di, e nobiye añí donore honodin foraiye né? Há? Añí illa diya hotá añí waz fura diyo. Bái o dustó, eddin ratiya Rosul gottú neli hoçé giyé goi. Fozoror nomaz foitto mosjidor maze sáhaba zai de Rosul nai. Bilbilai, bilbilai, bilbilai roiye, Rosul aiyér bálla, aiyér bálla, o sáhaba de no aiyér. Beli uçibar age age hone uiththé sáhaba ókkole nomaz fori baade. Beggúne biyazana gorí hoóde Rosul fona bibire reki de Allah. Rosulottú nuwan gór asé, foittó górot dibira zai sáde ere nai. Ere nai. Ama, hoóde Rosulor kolijar tukura di Fatemare dibira aiso. Sáte mari dibálla zaiye, eçé nai. Eçé no táile, eçé no táile, Rosul hoçé giyé buli hoi. Sáhaba keram ol beggún ze zikká, zikká Rosulore tuaito neli giyé goi. Tuar maze tin din tin rait ói giyói, hodin horait? Mato na ze? Hodin horait bái? Tin din tin rait ói giyói goi, tuai no fa. Lasot maze dai uggwá ekkán gola sira zai foóñse goi. Gola sirar maze saát di, gola sirar mukor maze fua uggwá tiyar óiye, gura fua. Tuai thík giyé de une fua ibáttu usal lodde. Neilla uggwá sak dari loi, beci cúndoijja manúic hono ere deikkán na. E hoiye bótte fua ibá, ó de, ó babi ol. Añí sak dari, mak dari, cúndor tundor no sini. Aziya manúic uggwá jubba gat diya, añár gunar bútore tin din ótte hañdedde, ibár hañda dekí añár uñth sára dua bon ói giyé goi. Uñth sára dua bon ói giyé goi. Sáhaba ókkole zai zai de, Rosul, sóida toijja, sóida toijja. Sáhaba keram ókkole sóidat dóri Rosule ki hoór din? Hán lagai di fúni zar din, Rosule ki hoór bóle hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Rabbi gfirli ummati, ummati, ummati. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. E hoilla hoór maze hodin horait ói giyé goi? Sáhaba ókkole engori hoór de, "Ya Rosulullah, tin din tin rait ói giyé goi, ó Aisha. Kene gori nasta goró na, faní hó na." Rosule bóli no fúner, no fúner, dua gorát táki goi, sóidat dóri. Sáhaba ókkole hoór de, "Añára no farir de." Rosulor holizar tukura zi Fatema aile, babore tuli fari, ó Fatemare dháli aiyó. Sáhaba ókkole ze Fatemare dháile, Fatema bafor dháke boiyóre hoór de, "Abba, a Rosul." Ze Rosulottú morot nái, ze Rosulottú baf nái, ma nái, ze Rosulottú muthé sair gozir mual de, uñsa za zibon gorédde. Fatema, Rukiya, Umme Kulsum, Zainab. Ere bútore Fatema beci Rosulor adoijja, jigor guca. A Rosul, a Rosul. Bái o dustó ar buzurgó, holizar tukura zi Fatema aiyóre hoór de, "Abba, abba, tin din fore kessú no ailam, one kene gori onor sóidattú matá tuló na, kessú aibálla." Rosule sóidattú tai juab der de, "Ó zi Fatema, ó mor holizar tukura zi Fatema, añár ummotolla Allar hañse ze foriyad goijjí, thampra goijjí, yiánor juab aijjó Allar torfóttu no aiyé. Zetodin foijjonto añár ummotolla añí foriyad goijjí de yiánor juab no aiyé, etodin foijjonto añí Muhammod hána faní háitam no." Subhanallah. Ó nobir ummot, ze nobiye tin din tin rait foijjonto, bái o dustó ar buzurgó, hána faní no háiyore ummotolla fori roiyé, ummotolla sóidat dóri hañde. Aijja e ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé, ummotore forai felaiyé. Bái, a nobi. Bái o dustó, ikká sábaiya, añárar nobi Muhammod Mustafa. Ó bazi, sallallahu alaihi wasallam, bazi, ikká suwab no ne? Añárar nobi Muhammod Mustafa. Beci gori hoó, sallallahu alaihi wasallam. Duniyar maze faida óiye de sombbar din. Nobi duniya yíanottú entekal óiye de ó cómbar din. Ki bar din? Mone raikko ze, ze cómbare nobi duniyattú furai zaibo goi, ze cómbare nobi duniyattú furai zaibo goi, ei din fozoror nomazor maze Rosul sallallahu alaihi wasallamottu ocúk beci de, yíantu hoi ek wokto nomaz foraibálla Rosul mosjidot zai no fare. Ze cómbare nobi duniyattú entekal óibo, ei din fozoror maze yó Rosul nomaz foraito no za. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye mosjidor maze nomaz forar. Rosul sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar anor maze holla di matá di neri roiye. Abu Bakkar Siddike nomaz forar forar. Cómbare biyane fozoror maze Abu Bakkar Siddike nomaz forar de cómoi anot asimir maze Rosulottú ekkini gori gat gom lagi uiththé rat. Fal mari nerattu boiyére Aishare hoódde, "Ó Aisha, Aisha, tor góror duaror maze fordar hora asé de yían ekkena ek kinare gori fela, lari fela, tuli fela." Buijjó né no buzó? Fordar hora tuli fela. Aisha ze fordar hora lari felaiye. Ar Rosul, añçibálla bol nai, tíaibálla cókti nai. Rosule edunor maze baga ambur di, ambur huli sino né? Amburi, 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 amburi duarot zai, duarot zai. Ummot ókkole nomaz forer din engori bole dom dóri sai roiye. Sai de kiya? Sai roiye de thaim maze mosjidor maze imamoti goredde hone óiye? Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu óiye. Atikka Rosul duaror inde házir óiye de deki Abu Bakkar Siddike Rosul nomaz foraito aiyér buli dhari. Abu Bakkar Siddik bole, "Mehrabottú fisá lami zaito sar." Etún maze Rosule Abu Bakkar Siddikore, Rosul matibálla bol nai. Icára gorí aró hoódde, "Abu Bakkar, tuáñra zar zar zagat tete táko, añí nomaz foraito aiccí de noó. Ar ummot Allah fet furedde, ar ummot Allah fet furedde, ar ummotore añí ahér hísab saito aiccí de, saito aiccí de." Ó nobir ummot, ze nobiye nizor ummotore ahér hísab sailó, aijja ei ummote nobire fore felaiye, ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zaimor maze nobir sunnot nai, ummotor góror maze nobir sunnot nai, ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai, ummotor bazaror maze nobir sunnot nai, ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai, nobire fore felaiye, fore felaiye. Ya dosto buzurgo, Rosule Bái o dosto buzurgo, Icá cók ummot ólore saiyóre, Aicáre hoódde, "Aicá, fordar hór felai de, fordar hór felai de." Ódode aiyóre Rosul Aicá Siddika rodiyallahu anhar anor maze neri roiye. Bel uçí baade kini gorí, bel uçí baade. Sab baade Rosulor halot abar hóraf ói giyé goi. Kene ucor, kene biucor, kene ucor, kene biucor. Górot asé de sáhaba ókkole, egera guccí ókkole Rosulor matár uore faní zabar. Faní zabaite zabaite Rosule kini gorí ucóile, Rosule ki hoó bóle, hoói faro ni? إن للموت سكرات. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Rosule hoódde bóle, "Mout, ó mout, tui ekkán dóro, tui ekkán dóro. Ó mout, tui illa añí nobilla dóro dóile." Allar át tuli hoódde, "Allah, illa dóro mout añár gunágar ummot ókkole keéngorí sóibo? Allah, kiyamot aiyé foijjonto zedún mor ummot duniyait aibó, mor ummotor moutor cókti bekkín añí nobire di. Allah, mor ummotore moutor cóktittú basai rakse na." Ó nobir ummot, ze nobiye ummotor moutor cókti matar uore loibolla toiyar óiye, aijja ummote kene debalor maze, fattór maze ban, bol maze ban, hua bezanor nobire gottú nelai dór. Nobiye ki goijjé de? Duniyar maze bái o dustó buzurgó, ella nobiye ki hórabi goijjé de? Nobire gail dór de, nobiye guná goijjé buli hoi, sára online maze sári dór de. E bodmas, e nalayek, e gustahe Rosul, tui Rosulor mora óite faribi né? Rosule tore ki goijjé hoór na? Tui ella Rosulolla bonnai gorós de. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Nauzubillahi min zalik, añárar nobi bóle aiccí de duniyait. Hotá bodda bodda iya. Aiccí goijjé né ummotolla zibon furai félaiye. Mató. Aiccí goijjé bóle Rosulor boyos 25 bosór. Ho bosór? Amma jan Khodijatul Kubra rodiyallahu anhare Rosule biya gorédde. Rosulor boyos ho bosór? 25 bosór. Ho bosór? Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar boyos 40 bosór. Ho bosór de? 40 bosór. Uggwá buri loi, no buzó Allah, 25 bosór uggwá juan loi neka gorí dile aiyasi né? Mató na de? Aiyasi né? Khadija 40 bosór de, 40 bosór hone óibo? 40 bosór de hone óibo? Durari, horari. Yar agottú duwa zamai óiye. Khadijattú howa zamai? Duwa zamai óiye de, uggwá durari maiyafua loi Rosule nizor juwanire hótom gorí félaiye de óile, nobi añárar uggwáye aiyasi saiyé de né, akerot saiyé de? Ella nobire aiyasi goijjé buli hoi, zubanottú nelodde nalayek, zubanottú nelodde bodmas. Nobi añárálla bálai goijjé né burai goijjé? Mató. Ayo. Nirale bari gum gele Modina zai. Nirale bari gum gele Modina zai. Hone baber ummot Allah. A nobi. Nirale bari gum gele Modina zai. Modina zai nobi nirale aram gorer. Ummotor baf óiya duniyattú fúrai giyé goi. Ummote nobire fórai félaiye, fórai félaiye. Bái o dustó buzurgó. Yar fore belakka gori uçiyóre Ali Belal ibar age age óiye Rosul kene uçór, kene bi uçór. Dorwazar maze manúic uggwá dhak marer, Rosule no fúner. Hotom bade faní zabaiti zabaiti uñc óiyer ar awaz fúinne. Fademare hoódde, "Ó zi, duarottú dhak mari diba, no zai sai." Fadema neeli aiyóre, neeli, gottú neeli. Manúic dhak hoódde diba dekíyore dúri gór goli bafore hoór goi de, "Abba, inni ara fil babi shakhsun muhab." Abba, abbu, añí de góror dorwazar maze uggwá beci dhoral manúic dekilam. Zibar sóttu beci lal, manúic beci hala. Rosul abdar goijjé, ó zi manúic ibáre goitte aiyó. Aiyóre Rosulore salam diya, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Ó Rosul, onor uore Hudar salam ók. Añí honnúa hoi faro ni, ana malakul maut. Añí moutor baigga. Ya Rosulullah, duniyar maze honikkáre salam goijjí de nai. Allah añáre zedin lóti foran hóribolla daitto diye, edin lóti añí honikkáre salam goijjí de nai, honikkáre salam goijjí de nai. Aijja sorboprotom onore salam goijjí de. Ya Rosulullah, one zodi ejazot do dile, onor foran loibolla aiccí de, zaga foribo. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó bái, malakul mout, kini gori bar gori zoni, ar bái Jibril ekkán aiyó." Malakul mout nili giyói, Jibril foóñsai. Jibrilore Rosule formadde, "Ó bái Jibril, malakul mout aicé, zaite hoór, Allar order hoilla no hobo, Allar hukum hoilla no hobo." Hétunor maze Jibrilottú ar Rosulor judai maze awaz bon ói giyói, Jibril mati no fare. Jibrilor dhoilla foristaye Rosul duniyaittú zaibo de yíanor judai maze perecan ói, mat bon goríyore Rosulore icára gorí ki hoór bóle hoi faro ni? Ya Rosulallah, Allar order, buijjó né? No mato ga? Allar order, yani? En hoiyé Rosule dunu sókor faní eri di Jibrilore hoódde, "Ó bái Jibril, Allaye zaite hoilé zaiyum bái, zaiyum bái, kintu Allattú ehór hotá buzá zaiyum goi, beci no, ehór muthá." Ki? "Man li ummati min ba'di." Ó Jibril, añí nobi duniyaittú fúrai zonor fore añár ummotore hone solibo, Allattú kena buzá zai. Ó nobir ummot, ze nobiye moribar 1 minit agottú Hasan Husenore no tuwai, Fatimare no tuwai, Abu Bakar, Umar, Usman, Alire no tuwai, ummotore Allare hone solibo ói buzá loito di bela. Aijja ei ummotottú nobilla foran diya foribo né no foribo? Nobilla foran diya foribo né? Hé? Nobi. Jibrile Allare zai hoiye, zere fare niballa bori thaile, aza findai baade gari ziyan ze karar mai maiyare tuliballa, gari enne, gari start diye, bel der dere bajje. Belgolor goi haraite hobo ore, rasta dure. Gari start di belaiye bel der, kintu maye zerbar aza gori dori handiyore babore goza diye. Bab mani biyai di baba. Babe zerbare dori guzoriye hander. Duaror maze zerbar sasa ór aicce, mo ór aicce, zera ór aicce, unore babe zerbar gosai no der. Lazottú sasa ór uore babe, ó biyai, gari start di belaiye, bel diya roiye, rasta duri zerbar nelai dok. Baba, biyai, tuáñra zerbar no diyo, ma cúndor biyai óre. Thík né? Zerbar cúndor biyai, bab zeto cúndor biyai zeto no, eto babe zerbar nelai no de. Zerbar aicce, biyai aicce mottor, babe hoódde biyai. Ibá ar hoilla de razi, hoilla de razi. Ibáre matát no loi duniya aibó, meçit no loi de fiyara aibó. Beci duk gorí farli de zir fua, kualot raikké no fari bolla. Ó bái, onore gosa din, házir bare onottú ahal dile gosi no foribo. Hone no? Jibrilore Allar di beçaiye. Jibrile Allar torfóttu hóbor ani ki hoódde hoi faroni? Ó nobi Muhammod, Allah hoódde, ó nobi, one perecan no óiyo bóle. Jibrile hoódde, one duniyaittú zonor fore onor ummotor zimmadari Allah gosi loibo bóle. Alhamdulillah. Ei lala asóttu bafe zir fore hare gosai de. Biyáire gosai diye, nobiye Allar ummotore gosai di. Gosai di, nobiye asmanot zai tinna dhak maijje. Allahumma bir rafiqil ala, Allahumma bir rafiqil ala, Allahumma bir rafiqil ala. Rawahul Bukhari. Ó Allah, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allah, jonnotor maze tui Allah zaga ziyán raikkós, ziyánot more foóñsai de. Oinno nobi ólore ze zaga raikkós, zaga yíanot more foóñsai de. Allah, nekkar bonda ókkole jonnotot ze zaga dibi, more yó ere foóñsai de buli hoi. Nobiye tinna dhak mari suk kari felaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nobi ar no aibo, nobi no aibo. Nirale pore gum gila Modina zai. Hone baber mata Allah. Nirale pore gum gila re Rohingya bái. Nofa nuksan nofa fila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec haraibá. Buijjó né no? Aibó incállah, fisóttu aiyó. Dua din buijjó né incállah. Bái ó dosto, ze nobiye moribár somot foijjonto añáráre no fora. E nobilla foran diya foribo né naki sokka kelat táa foribo? Há? Nobir muhabbotor maze foran dibálla añára juwanor zedún así, incállah, bekkún foran dibálla toiyar incállah. Allah, Allah, nobir acek ókkole át tuli tore dan. Allah, tui nobir suwari loi jonnot dis. Allah, amin. Ya Rabbal Alamin. Fariban incállah. Ye he nobi. Aya zaya sani rusul waqt dua hai. Ummat pe teri aankhein aaj bhi waqt pada hai. Jo deen badi shaan se nikla tha watan se, pardes mein wo aaj gharib gurba hai. Jis deen ka nigahban the bhi Kaisar Kisra, hai uska nigahban agar hai to Khuda hai. Nobi añárar gua kuju samane nizor nofa soiya naki ummotor faida soiya? Ummotor faida soiya. Há? Ummotor faida. Ze nobi ummotolla zibon hótom gorí felaiye, e ummotottú nobilla Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor yad beci gora foribo. Bái, dosto, buzurgo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó bái, ekka hotá hoi di, incállah. Deri óibo de hono? Ó bái, ekka sóra. Ó bái, duniyait táibo né Allah bana felaibo? Añára musolman hísabe, añárar akida, añárar biccác, Allaye duniya báñgi felaiyóre kiyamotor math ekkán kaim goribo na? Matá no de? Kiyamotor math hoddé yián. Cítil moidan, ere sáya nai, ere faní nai, ere bilding nai, ere fen nai. Bela biyota, durota. Añí bani añí, añí bela. Eddúr lamat bela kiyamotor mathot. Gorom beci laibo na hom laibo? Ek din te ita foribo de kiyamotor mathot naki 50,000 bosór? 50,000 bosór hodin? Akérotor 50,000 bosór ne duniyar 50,000 bosór? Akérotor ek din loi duniyar ho bosór loi fuan? Mató, 1,000 bosór loi fuan. وأن يوما كان مقداره كألف سنة مما تعدون. Allahu Akbar. Akérotor ek din loi duniyar 1,000 bosór loi fuan. Akérotor 50,000 bosór zodi e bella matá aigiyói de, matár uore aigiyói de, Eilla rodor goromot boibálla, tíyalla, sáya nai, faní nai. Hái, hái, nafsi, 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 nafsi. Allah, Allah. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái, hái re. Ze kiyamotor mathor doriyar maze hañsurile hañsalon no fa, loi marile tolalon no fa, gunar gati matá loi ummotor nafsi, nafsi, nafsi. Allah more basa, more basa, more basa. Ói, zalla te duwani goribo de thaimot. Añára bóle ar kiyamotor mathor obosta sóijjo gori no fari, kiyamotor mathor dukkóre sóijjo gori no fari. Añára beggún bóle Adom alaihissalamor zaiyum. Hare re? Mató na de? Hare re? Adom alaihissalamor gele, Adom alaihissalamore zai hoiyum de, "Ó Adom, tui añára beggúnor baf, tui duniyar nobi ólor bútore foila nobi, duniyar foila insan tui, añára beggúnor baf ó tui, foila insan ó tui, foila nobi ó tui, añára lakkán tui Allar hañse zai suwari goijjós na, añára tar sói no farir." Adome hoibo de, "Ó bazi, e fuziyain ókkol, Allattú aijja ze guccá uiththé, e guccá age honodin no uçé, sámne yó honodin no uçíbo. Aijja Allattú beci guccá uiththé, eçé añí Adome suwari goríbolla honó surot nái, añí no fariyum bazi, añí tuáñrare zari juab diba laigge, añár duane añáttu fun farer, nafsi, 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 añár bote añáttu dukké bon no dóre." Itu Nuha, rawahul Bukhari. Nuh alaihissalamore zaicó. Nuh alaihissalamore gele onora baitta gori hoidde. Nuh alaihissalamore gele, Nuh alaihissalam Ibrahim alaihissalamore dá dibo. Ibrahim alaihissalamore gele, Ibrahim alaihissalame Musa alaihissalamore dá dibo. Musa alaihissalamore gele, Musa alaihissalame Isa alaihissalamore dá dibo. Hozon óiya? No mate? Hozon? Ek nomborot hon? Mato? Dui nomborot hon? Nuh alaihissalam. Tin nomborot Ibrahim alaihissalam. Sair nomborot Musa alaihissalam. Fañs nomborot Isa alaihissalam. Fañs zone añár Allah mati faijje né? Azottú Isa alaihissalam hoibo de, "Ummote Muhammodiya, aijja kiyamotor mathor maze ere honikka suwari goribar upozokto nai, honikkalla akkuare cimo cibo kua, honikkalla akkuan purisa cimo cibo, honikkalla nai. Uggwá nobi asé, ze nobir awal ahér guná Allah maf gori dibo laiye, usi nobi ka naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Itu Muhammadan qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Rawahul Bukhari. Tuáñra beggún awal ahér guná maf gori dibo laiye nobi Muhammadore zaiyo. Fañs zonor inti zulbat háiyore, muk fura zulbat hái, dedala háiyore, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai diya, añára zaibar age di bole, "Nobi, a nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allar arcor muúntu sóidat tui ki hoór bole hoi faro ni?" رب اغفر لأمتي، أمتي، أمتي. Ó Allah, tui añí nobir ummotor gunáre maf gorí de, maf gorí de. Añára zaiba de náki zaibar age lóti? Zaibar age lóti, halla hañdé de? Halla? Sim kardolla? No mate. Ziyólla? Baballa? Mammalla? Bol kelalla? Sokka kelalla? Free Fire olla? 1xBet olla? Halla? Mato? Halla? Ummotolla hañdé. Zergua zodi boro beraite aile 7 din beraite, 6 din táki bade zaibo sót. Tak loi, beg loi, bekkún garit uthi tomtomot. Zergua e burha gat di, inti fuk-tuk mari, neka-teka findiyóre, no buzó bálla de, át muza, theng muza golai di, Asimir maáre dóri hañdar cúru. No buzó bálla de, hare dóri hañder? Ama, 18 bosór foijjonto tuáñra sáya mari táki. Ama, hoçé diyó dare, tuáñrare belai hoçé zargói de, ma, ma, ma. Ama tolla beci bek dure, beci bek dure. Etún mari ma, e matar uttú ziyóre nise asile, ó dozi, no hañdis, no hañdis. Allah bazare aile, aidde cukkubar din, tor boddattú sóri mari cukki óibo duwa. Tor bodda cukki baile cukkubar din, toré saidde di beraiyum, no hañdis ói. Nise asile zenzer gore nelai de. Allar arcor mundu sóidat dóri hañde de nobire. Allah Rabbul Alamin directly كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyote zeéngorí Allattú nobir hañsé aiyóre, eéngorí aiyóre. Are beci mole zabot de forinna banaicce. In sual mukoddor juab di belai de ai. Ana no zodi sára buzzi, forinna bandi buzzi. كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyote zeéngorí nobir yót aiyóre, aiyóre. Nobire hoibo de, يا محمد ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع. رواه البخاري. YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no, WhatsApp no, أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, bekkún tor sóhi kitab Buhári Córif. E Buhári Córifor hádis, Rosulore Allah hoiye de bóle, "E Muhammod, ó mor dustó, one ekkán sóidattú matá tuló, aziya kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo, ziyán suaris goró, suarisore kobul gora zaibo." Alhamdulillah. Ze nobir suarisore Allah kobul gorer, ze nobir sualore Allah kobul gorer, e nobi ibá barik ne niros? Barik. Há? Barik. Kaka boro nobi ne naki? Há? Nobir tulona ói faribo ne? Ói faribo ne? Nirale pare gum gila Madina zai, hone baber matalla. Matalla babe hone baiba. Nobi duniyattú furai giyé goi. Tóile bái o dustó buzurgo, nobi barik ne player barik? Nobi barik ne film banai dite barik? Nobi barik ne naki computer engineer, doctor, mastor diba barik? Hon barik? Tóile nobi ronge ronga goribo ne naki player ronge ronga goribo? Ekká soze, ekká soze, ekká soze, añgoi, añgoi, ona fúno na. Hátta gasor maze am dóijje na? Hono de? Am gasor maze turunza dóijje na? Turunza gasor maze hoñya dóijje na? Hoñya gasor maze lesu dóijje na? Lesu gasor maze lemu dóijje na? Lemu gasor maze afel dóijje na? Afel gasor maze angur dóijje na? Angur gasor maze musombi dóijje na? Na mate wa? Baiyun gasor moris dóijje na? Moris gasor maze alu gula dóijje na? Alu gula gasor maze alu dóijje na? Alu gasor maze badam dóijje na? Ki dóijje de? Hawa, ze gasor? Thík na? گندم از گندم بروید جو به جو، از مکافات عمل غافل مشو. Giyú gasot giyú gula, zuari gasot zuari gula, goiyong gasot goiyong gula, háttol gasot háttol gula, kintu musolmanor gasor maze meksir gula. Musolmanor gasot meksir gula, musolmanor gasor maze Ronaldur gula, musolmanor gasor maze Bappir gula. Thík na? Baba buri ó, sibgatolla. Allah formadde, ó banda, sibgatolla, sabagna sibgatolla. Mofle matlab kore felo rohot buzí de. Allah formadde, Allar ronge rong. Ke sóde? E horgan hondilla? No mate. Ezun rak beci giri balla. Sere nari chawa bilal. No bazar munde bin ase. Bái, dustó, ki goribo? Aró beci ase, aró 2 gonta bole to bas, pariban incállah. Ó, enkena ase ki tara, macállah, macállah. Ene bura download dile to ki hoiyum na. Bái, dustó, ki goribo? E horgan hondilla? Olodda horiyanore, duniyar maze dun sabun ase, powder ase, bekkun di. Se mone mani de dum dum baijjele, olodda horiyanore dola gori faribo na? Há? Faribo na? Allah formadde sibgatolla. Banda, olodda horor ben dola gori no fare. Duniyar maze piliyare ai, injiniyare ai, daktore ai, mastore ai, presidente ai, MP ai, montiri ai, tore zeto dolibo dolo, sais, tui musolman ittu loribi sai, no loris. Thík na bethík? Thík. Ek, dui nombor, mone raikko ze, e horgan hondilla? یہ تفسیر ہے، یاد رکھو، کما رواہ فی تفسیر جلالین. Iín añár fara gale hoódde no, Jalalain Córif hoódde ziba no foraile mouloi no, ziba no forile mouloi no. Iín tafsiror kitab, iín Baibel no. Baibel zino na? Isa alaihissalamor Baibel hoódde mane. Ítara banai de Baibel iba. Ítara banai de maak kotara. Bái, ar dustó buzurgo, horgan hondilla? Kengori sini faijjo? De? Alhamdulillah, shukran lakum, ba'da shukrillahi azza wa jal. Horgan olodda diyan ki sini faijje de? Horore ze rong loi sina za, musolmanor sul loi, dari loi, tufi loi, jubba loi, fori loi, gonji loi, musolman diyan sinno luwa foribo. Thík na bethík? Thík. Ye he musolman. Nauzubillah, aijja sinno loibar nai. Asé na? Nai. Asé na? Nai. Nai. Ettolla, bái, ar dustó buzurgo. Cés ói giyé. Kiyamotor math maze gele bole, cés ói giyé. Deri ói giyé na to? Deri ói? Aijja hóbor diya. 12 baje niki? Uggwá baje niki? Atikka ki waz na to? Sakiye Kousar, Hozorot Muhammod Mustafa. Houde Kousaror faní aibó. Illa. Kiyamotor math maze uggwá kuwa asé, ibar nam Kousar. Kousar ibattú faní hábo iya Muhammod Mustafa. Rasul sallam endilla kuwar farot boi, ummotore fiyala loi Rasul sallam nizor áte faní hábo. Har áte? Nizor áte faní hábo. Ze hono kiyar nobir átottú kiyamotor math maze ek tiras faní hái faribo. Hot tiras? Nobir átottú endilla eddúk data óibo. No buzó? Hoddúr faní hái faille? لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Rosule formadde, ze ummote mor átottú ek tiras faní hái faribo, eilla ummot iba jonnotot za foijjonto 50,000 bosór manúic ibattú ar fanír tiras no laibo. Subhanallah. Tóile houde faní dami faní ne bedami faní? Ín bazar asé ne? Motoror faní? Teikor faní? Nasoni báikor? Uzu báikor? Beha báikor? Hálor faní? Nodir faní? Kuar faní? Fouror faní? Doriyar faní? Asmanor faní? Asé? Allah billah, tokkule misibu, dabe sire. Honnúa iba? Allah asé de. Faní honnúa asé de? Kousaror faní asé de. Kiyór faní asé de? Nobiye faní hábar, ín dami faní ne bedami faní? Nobi ókkole, ummot ókkole nobittú faní hái zargói. Zargói, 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 zargói. Baiththá gori hoiddé noóre, etún uggúa dhai aibó, faní háibolla, billa hañsá hañsá aiccé, nobiye yó tarare deibo, tara yó nobire deibo, nobi icára gori tarare dhaibo, aiyó, ó mor ummot aiyó, faní hába bái, faní hába bái, ói, nobiye dhahát tara yó, há, há, há gori zinne elai, dómi dómi aiyé, aite aite billa hañsá aibó adiyó, no buzó? Hañsé aiyónor fore dhas gori ene ekkán ummot edde nobir mazé ekkán forda gori zaiboi, debal gori zaiboi, ar ki aijjó aini faribó? Etún ammáye, Allahu Akbar, ken nobi sóla? Wallahi, forda foribar fóti fóti nobi Allare thampra gorer. Qala rabbi usaya habi, rawahul Bukhari. Ya Rasulullah, faní etó eddún añár ummot, añár hodún cúro cúro ummot, usaya, tozkirani hoódde, añár hodún guragara ummot, ítara faní aitó edde forda ká fori giyói. Allah hoiyé de nobi, onor ummot yián añí zani, kintu ítara faní aitó no di, kiyólla forda felai di, ín tuñí no zano, añí zani di. Ín añí zani, tuñí no zano. Innaka la ta'lamu ma ahdathu ba'dak. Rawahul Bukhari. One duniyattú aiyónor fore tuáñr ummot une ki ki goijjé, ín tuñí no zano. Nobire Allah zanai de ki goijjé? Ítara tuáñr torikare no sole, ítara Meksi ói mori gil goi de, Meyusesi ói mori gil goi de, ítara Kiristan ói mori gil goi de, Amerika ói mori gil goi de, Kanada ói mori gil goi de. Buzó né ki no buzó? No buzó? Kuran loi, Kuran ói mori no accíl, Buhari Muslim ói mori no accíl, ítara duniya ói mori giyé de, ítara nauzubillah, iman firai di felail. Iman firai di dun, zetó man nobiye sóiyi bábe nobire Allah zanai dibo, etó man nobiye ki hoibo buli hobar ni? Fasuhqan suhqan liman baddala ba'di. Rawahul Bukhari. Fokba babur logot jedi re, no buzó, halla jedi. Babur logot jedi, ma tu jedi, tiya buzurgi. Hatu jedi, tiya buzurgi. Babur jedi, mosjid tu kol mare bodi, era Abdullah chino na? Hotá si, ki hoódde? Tiya házar dite mure sendal lola. Ite hoódde añálla hon kujja digi diya. Itare lat mari dure din di. Emon to maya hoódde, tabab lo hoódde di, tabab gore 20 bazaror maze, ek mosjid furaiya maincor muntu tabab gore beizzot gori, ar tu tiya gul beizzot de, sorom no gore naki, jara furno bari no matte, ar muntu duro, hon hoódde? Mai. Hé? Mai ke hoiye, jara furno bari no matte? Duro. Nobire zettót maze Allaye fon gori hoi dibo, 534093. Allaye fon maze de nobire. E nobi, itara forda félai di kiyólla ín zani lo. Nobire zettót Allah asama asum di zanai dibo. Ettót maze nobiye ki hoibo, hoi fare ni? Fasuhqan suhqan liman baddala ba'di. Suhqan suhqanor mani, añára Rohingya segami piyome zui, jara furunor bari no matte duro. Ó ummot, ó ummot, ze ummotor maiyafua morotfua dormore bodoli felail, Kuran hadis bodoli felail, Kuran hadis mutabek no sole, eilla ummot ibar muntu duro, duro zogoi, duro zogoi. Fa'tarafu bi zambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Duro zogoi. Etolla bái ó, nobir etteba ekka ekka dorhar né beci dorhar? Nobir muhabbot ekka ekka dorhar né beci dorhar? Nobir ettebar bútore, nobir muhabbotor bútore ekkán jinis yiáno asé. Ki hoibar zai tu zani ó tori diya. Ar asol moudu accíl de hadis iba, ibar dura añí zani tora homaz komanor ni gon cók amma asé gai zaba. Añí no hono zaim deri óileyo, one hotá fúinno zai. Nobiye Allar torfóttu nobir uore uggwá ayat nazil óiye, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Ó nobi, onor ata hasore ekkán gucír ekkán jahannam asé, hoór Allah. Ítarar ekkán gucír hók adai goríbolla Allah zettót ayat nazil goijjé, nobi rainnísi gudgude andárot, cúinno háliga. Jobole Sofa, Sofa faárot uçíyore, Jobole Abu Kubais hoódde faár ibát uçíyore, Rosule Islam nizor gucíre dhak mari hoódde, "Jahannamottú baso." Bái ó dustó buzurgó, nobi Allar hotá manibálla rainnísi gudgude andárot nizor ekkán gucíre basaibálla zodi ratiya gaa gaa uçí dhak maijjé de óile, ó Arkanor juwan ól, yián ekká fúno, añára eçé así yara. Kutub Alom, Baluali, Tengali, Hakim Azam, Turi Sheikhul Alam, Samar Kulum Zibran, Ali Halil Eda, Musri Zadi, Mura Shal Bagan, Dumdumma, Nasirabad, Bason Soro, Majara, Barala, Nibalo, Rohingya ókkol así, así, thík asé. Kintu añárar maa boin ól doriyar maze ehóno básedde asé né? Asé. Mato? Asé. Terar hañrit básedde asé né? Asé. Há? Asé. Aiyó, uggwá kuñur mori gile goi añára uçanar maze zai dine náki fáñdal meri guri garai belai? Há? Kintu añárar maa boin ól Arkanor zominot cóhid ói zagói de. Durud ókkol fori fori gura gura dudor ladu ókkol, mogoz ókkol sini sini. Ruar kuçar maze básedde, ruar kuçar maze rodi bizedde, rodi furedde, zori bizedde, doriyar maze básedde, zolor maze háli no fari, uaijja tiraijja fori roiye de. Itarare gusol dibolla manúic asé né? Nai. Mato na ze? Nai. Kofon fidaibolla hór asé né? Nai. Janaza foribolla moloi sáb asé né? Nai. Kobor kuribolla manúic asé né? Nobiye nizor ekkán gustir kobor loibolla ranni sinni giyé goi. Ó Arkanor zominor juwan ól, Arkanor tajid unar egana ne begana? Ar zat ne naki oinno zat? Há? Itara ailo ek deci tani duri ita. Aziya kofon sára, gusol sára, janaza sára, háli no fari, cóhid ói zagói de. Maa boin ókkole kiyamotor maze zai ar Allah bisar dile, Arkanor juwan ókkole juwab toiyar gori raikko na. Nai. Sakka gela gela din furai felo de bái, feri bái ar gela gela din furai felo de bái. Nobir torika mutabik zibon haraito mone hoile, nobiye ze nizor ekkán ucir hóbor loiye, ar ekkán ucir Arkanor maa boin ókkolor hóbor loibolla, beggúnottú ettela gossá de, moidanot neelibolla toiyar ówa foribo naki gunza foribo? Mato na ze? Keén hoó bái? Toiyar ne naki zar bode te óiyom? Há? Aiyó. Añí odin hoilam bolla, abbar ke, no hoibolla. Ke hoile añí onore. Kuñr, kuñr. Ette buli gun loi, keén sisor gun loi, diri sori maze neelile, hoijja dibo na? Dibo. No dibo? Dibo. Hoijja dibo. Kintu e W R ottú MSF asé de inti, hospital asé de inti, ciyal duwa neeliyóre, okka wa, en hoile, hoijja de kuñr une, hoijja diya táibo naki ciyal duraibo? Há? Ó Arkanor bái, ó bái, ó Arkani bái, ó Arkani bái. Nirale bare gum gilare Rohingya bái, nafa nuksan no babila. Foror górot ai tui serag zolaila, saiyó ekdin dec haraiba. Ingris hoide no, Rohingya hotá buijjó né? Kuri foijjonto bái o dustó buzurgo, hoijja diya bad diyóre ciyal lora nizar. Ó Arkani bái, ó bái, tuli aile ekzon no ne, ek farailla no ne, ek decitta no ne, ek Allah wala, ek Kuran wala, ek nobi wala no ne, thík né bethík? Thík. Ó bái, 7 bosór মান, 8 bosór মান, hoijja dilam, dilam, dilam eri, dogo, dogo. Zettót maze dutinga ciyal neille, añára beggúnottú miliyóre age ciyal dura foribo na? Ciyal dura foribo naki hoijja diya tá foribo? Allah, koumore, añára bái bondú ore. Hoijja diya bad di, báiye báiye, ek piletot daiyóre, báiyo, kofon sára, dofon sára, janaza sára, gusol sára, doriyat básedde, ferar hañdir maze rodi furedde, zori bizedde, murar maze háli no fari, dumburtu goijja gori mori zargoi de, maa boin ókkolor hóbor loibolla, jihador toiyari loibolla, Allah añára beggúnore toufik ata forma. incállah. Allah bekkúnore ei mutabek nobir asól sunnot óilde jihad fi sabilillah. Nobir zibonor bútore ek nombor sunnot óilde ki bái? Jihad. Jihad fi sabilillah. Ikká zani ótore nobir history boyan gorí, ete time 2 gonta furai giyé de, hoi no fari. Bái o dosto, Allah toufik dile, yián tuli tar din hoiyum, 12ta barai giyé goi, ene onorare añí kúci bolla hoiyí de, nomaz fori no foriba, bekkúnottú gunza foribo, nize